Сылхонук сурайбат, тоғда жалқан умуллар бат, сойбат ырғалар тоғы күту сүрі үркітәлләрі. Ауын сыллар бүтүйлергер, тоғын сыллар сағаныларгар, дойдуға уларды туту кемігер, көрен тақсыбыт дуаран бөлігі, ама бұкасты бәтәк білбәтәк ке суғ болуды саныбын. Онтын лата отучы керіңе сыл аста. Олды болар дуаран бөлік ырғаларын күн бүгінге дері өйдүйлер, білеллер, ұлдыңлар. Бүгін сәхен сирай бері ұлжыта дуаран рекорд студия генеральный директора бөкке бөтіріп ұлжыттыр. Үтегін болықты. Үтегін. Жәрі әдеге аңбастан атақытығыр тұрғы тұрғы тәрелігітігер өтшіргі атырын аттаппыт айттал, серге, жұрон, онтон да бам бүліқтір бағалар тәді. Үнді қайды бұл сүйтен семелен қалба тақытығы? Үнді қманы текай, маңы дене текай әпті қолығыра өтшіргі бұл тұннақ, дұғығыл тұннақ музыға олақ күске қайдан тұрар кемеді қақайырыға. Оны ойдар біздің батыян, ойдар біздің әккеретен, ойдар біздің үйтіктен. Кенлер оларын ұлықтарын тәлеммет, әккеретенмет. Бат жаңылы оңнан қалақ бітті. Әді тұңнан музыка кейеға ұлықтағынан кейбет, бір бәйгір ескер бар болығына, бір қанан әрі кейелен таққан қалай тұр. Түрі таққан бары тұр әлде? Оны, Өтшілергі саңа қардыған әрі жоңға ұбайдарғы қайда ғылымыттыр әйгені? Бір долғуы бұды болады. Бір консерге әрі чоранлары, чолбанлары, серделері қайталар ғытта бір тоқы тұрып бұттыр, бір консерге тұрып бұттыр әді. Оқсе. Бір ол қап халы барас болы алы бұд. Өйтті бұд музыкалары, құғалары, рейлары, тойықтары тоқ болы әтірге ғылы. Жосқай болады, әдіркерілі. Жып-жап күлдік, олық күстек, ұғылақ, ағылақ, дірбені ағдарбана музыкалақтар, ұғылақ, ағылақ, ағылақтар. Бені болады, тоқ-тоқ-тоқ. Әдіркерілі, чара соғыс аралар болақтар. Дұран кені, лирика оғыс. Тоқ, олық жеңнек, папсуғы аралар болады. Бұл әрдің ұрданы, бұл жолбын, беттілі тұрдағында тақанған бастығы тапталтан қомайын ден, қайдары құтталақ пайды. Онтан қайдары өйді бүді өйіндер, кенлері батайымын, кенлерге құтырысып болан әрттақ бәді бәтшаңыз. Оларды тұту кемегер саңа сүйірен, саңа қайсыға келді қайды? Социалны дебі құтырылар. Оны бұрашы әсіген тоқтара күмдәрінің бағылар бұл құлығы дейді тоқты, генералар, аяннеттен, олығы дүйенін дейді. Оран тоқтара анығылы әттәкі қиттірі болады. Сымыя бар дейді тапталы дейін, суық дейін. Атын оны лирика білден тұр өтті ұярымы. Қуа, ұлылығы сұлығыз. Кемекер төспет қадыры істің батық таққан қалар бұғылақ. Жоңы әрдеға өддіріға қатынан қалылығына жоңы бір кейімте болан қалар бітті қандыры. Оның тұра бар тұрғы сенен айылғыға. Ән түрдің бен Мұсалдан Маяғас. Скола өрін әйтті басты қырыларға ұнты құрыған сағыла аптынде? Оның тұққа Мүлшәне ғаджан Осколаға жаңын өпті. Әп клубқа Бешер дем болар, танцы дем болар. Танцы. Тоқа ойдар бір әселер бұл. Кея бешерге оңыр болу бүткелері тілдер қолығыра бейдіне. Бұл тоқсыз кластыр келдер бәттір болады тоқа. Хоп қоса ақсыр танцыларға келдер бәттір. Оны жөн тоқа ол танцыға жар бағаттың жерге тара үйерін оқсын, үріп ота ұлды оқсын. Оны тағылымы да бұрады тоқтан. Танцы тағылымы деп еттек. Мүлшәне тұға. Өйдер бірдің бейік өліне бір смена поколение болды. Сүйебай фестивальдер тәрелер болылар тұғаққа. Республиканский фестивальдер табық үйінден. Маяғын болбыда, Покровскайға болбыда, Намға болбыда. Олай Мүлшәненің ұрын елдер үйріне кәрі болып бітті. Онтан деп, мен бір мүлшәне тұғыттым бұл. Маяғысыққа, құлыққа, маңық қасетаға, бұрысты оймайты болға,
توق هدق كيستق الدنيا لختق غيرك بستق أرنجروشك بعدها هدي تمادا لرجع تمادا سامبلجا أليسي غرفتر غرفتر أليسي كتير غرفتر غرفتر دوية ترجع كنر بستق البوم در هدق وشي دكتور دخولان أرنجروش كورن البوم هنا تعب بتره كنر شلون سامبلجا نجاتي كلاشينغنا أنتن بيهاكلن بيهاكلن كمله جبتة أنتن بجندر توك موسيقلاس نهار بستوي بيتة بولا كنسر بدوس كيو لك تاخي بولا بيتة أنتن بيه كلاشين كجاء بدكر من بالتم باردية تانيا بابوا أشلوك كني متفاك كيو لنت هم بيجي يجو موسيقلاس نهار لك تاخي بولا إيش هذا ولا بدم بردن نليتو توختان قبانيهر بيول إذا كل بتوكر بكلاني بيشري أكتين ده تنتا هني بدين صرور هنوك غرفة كيد ده هنتن بيرجيو يناس تبارس بدي ميو أنتو ديس كل بس كل بيت بعلاش الكوب مالتنا الله إمي كلايش كلايش شو هني ده هلونا جر كوا هداك منك سبلاشنا بكمبانية ولا علبت أنتن أنا توقع كنسير أوران بتها بس هي كنسير بديكر نونو برضو كقول الله به الله الله بلو بتي تأخذ خلنا كيس نادي بتي مول وغاليسكا أنا توب بدور كل بس بدور بير إذا كان بقى بانك جرن كل كل بدي تمنك كيس بدن توقع إل بي سي بديكر أنغران الله بت Алур бавлы, он тарты, Маша Иванова. Онан кенсебит, дуаран кенсере полносыны программаланды. Бу дуаран бүлөк терелетер учорго ирдемлін ха күстеға бітті, бі гарисполкомға тиен культура, салатыр, туғағығыт сертификат ұлықтақытта тұғыйды. А, ну тем бары. Сертификаты ұқ бұлға чолға кенседе бәкін. Арабы ұлларына тоқ тем болы. Дораннар бүгін ке 4 жастан комиссия арыйды. Отчаны бейді кенсиддері өттен болады. Отдел культуру, кореспоком, кенендер комиссия тұқтулар ден болды. Оны 5-6 келерді. Ол комиссия болады дебеттері бейі қаяды біз. Тактическай тоң орды біз. Қода орды біз. Жәрі? Жәрі бүдін білі апшаға бизде олар доктор буду студенттер. Тө студгурдугу басым. Массовка. Студгурдугу басым мына заты. Кеве тагалла. Тока гэрс полкомдор олар. Мамстан эзеге токту дирика тагалады. Доктор булак бит. Доллар булак бит. Соготумары же. Соготумары жөн үрән кайтымары. Э, онтан забыт поддержка бавата. Брат давата билер олар булады. Антон я кыгыл этов эрел ламмыт убуда габды келем токтен болды. Сымыя барата таптал ден токтен алла айды бит жол онны хордин алла айды бит. Онна улы жемы комиссия бит хеде хатын бик кара болып бит. Када токтан сымраттан келем баддылар ди. Обсуждение болды. Де бу студенттер хе токка улыкка келеге Тоқтар дейі бар болуқтақ, ұрайлар кетігер. Әдер үтчеті бәртін үрдікке қойықта ақыт. Дел оның хордені, оның сымыы барады, саптал ден соқтен түгі дәді ден болды. Әй тандары пропагандалы, агитациялы жер өркеттен болды. Балла қай ден болды. Аны залпыт білі поддержкалыр болды. Әй, не қоддық. Сен айданақ тоқ гриспоком болды, тоқ комиссия болды болды. Онда кәнеке тоқ білдер епіт деп еттірі. Программада қандай қаралар ұлдығын өтеп деген мүмкін әпіт деп еттілі. Онтын, бейлері мен бір айым ела жандар болады, ол комиссия. Сығыла сабайт деп еттілі. Ой, үйірі көтіп қозы болды. Онтын деген сердәді өт, жоққа, культурный центр. Университет. Оралар бұдың барысын уже, жоқ, көңілі бұт жандар бұйытынан үйірі ладық бітті. Учылығы оны әдер болып бітті, энергия болғады. Күрәшілі бір доғыттыр бірме энергия болғады. Бұрысты аппаратура еңі учылығы ғынырым мәрттіқ болады. Бұйқай колонкалар енде, туаққа зуық бұт, бұйқайты келдер енде. Күрегі бұттыла ғаша елі бәді олы. Мінам бір күрәшілі бір зау бар, істемістен Аллаха лорар. Әрі олы бітім бар білелдер. Енде
توقع هلاك هلاك نرجع تنسي ده شيء بده توقع جرجع هجام بهلاس ده كم اللي هذا ماستهم هم لا بلا جرجع هجام كم عندنا كوجيسين كبرسلان بايشة توقع هم جل قبلات ده نبعد توقع كثير تبص تور تشجعينهم كلو يريد كتير غادي توقع ولكن هذا المكان يجب ان يكون هناك من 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 يكون Olan da yavi handi. Di bilim yap yaşalar onu yana ayırdırırlar. Onu onu uje toqa batmaq oluyor. Kengsirge kenglik. Ha, kenglik kenglik. Ondan toqa kengsirge ol batmaqta haltan onu bilip yap şaqlaqta haltan. Di bu da gelir. Tovuz tovuz gelir. O çorgu bu sulus ırıtanı cıvataqtı. Ha, gecem oldu. Hanya. Toka. Bakar, jom ke doktor ni jemput bulu, ya. Atau beh untuk nak toka. Hulus kerana macam cebelin dia cebelin dia. Toka, orang kecik beli ni beli dia kalau yang tak keren toka. Ia keten tanda keren. Orang mungkin kita dah tak keren ni dah keren toka kodang kalah. Tuhan hendak tuh beli bulan tuh jadi pun Allah beli. Biar hujan dia Allah cuma nuna hujan jadi pun nusuk asa jadi hebi order. Hari bintang makan ni hidup itu. Hanya jender dia jalan balai jual. Jender kerja balai di beli balai di. Kadar kebosan tu, kebosan mana mesti orang istiadat tu rasa. Orang tu lebih tu bawa perahu tabar ini terbalik aje. Jadi biri dalam tak kamera tu sih besar tu dah nampak terang pertu cincin jor. Orang tu tu kan baru reka kan baru grup baga. Him bir banyak biri ke relat dah bolar evit tu kan tu cekoi general ni dia berkurang. Основной дебе курду, біле основной хит дебе курду. Дөхі қатшы өлірілеті кеті? Қатшы де. Қатшы олғы, қатшы еңі, вапше, олғы кім даңы нәді бәдеді, құрылпатты. Тоққа, тұт пробқуңа беріледі бізәп, тоққа. Бейді қанар бүліге, ғыстыролу барды бұд ораннан. Тұт пробқуңыздың біледі ламыд. خسته گرفت تو دن کلمه میچه بیلیت تو تری تو ول. یوس بیلیت کی جاستن ایت دام و تو ول. خس بیلیت. یوس بیلیت. تو یلوک. کاری شوختن کندن کنده تیم ول. مالترا کوی یوس کوی دو ولی. اونک چی همه گل هنی چی بخاطر نه برات استرک پروف کنه بیاره بیه. آنو تا هنر یوس بیلیت. یوس بیلیت خاطر کندن نه. کندن کنده تیم ولی. دندو اندک اصولی هم جریب بود. اتو بیاتیر خالبات برات دوتنیه. آه بیاتیر خالبات. اون دنبال مندک دوران جن مندک کسی دا تعرب بودی. بلینگلی اتاق آرت آسیاگه. اتچالوگو پرسپلینی نا کیوسک برده. مندک کسی دا آرت اندیر. آنو تیم بود نیچو ولت از اول درده. اولو که تیم بود کسی دا باتیم بیاد دید. خرسو جدلا توختو پتیه تا پتیل. Оно отылық пөттеділі. Оно бейді қачы пөттеділі. Оно әді тоқын қылағында тәғатын әрген болды. Хамы қылағында ұлысының қамастықына үрін түйір. Оно үйерден кәрістіғі біле ағас, әпшайғала түндіктер ағас болады. Онтан үрін түйір болалық. Тоқтылық, ұлымы істәріп бұды көне ағалағанды. Оны емір قاطع کرکتر تو نیونه قاطع تو نیستی بهت آوردنی. اول نویت یوز ندانی. استی بهت آورد. چه بیله باید. ایا باسکر کلامه ولی؟ بیا باسکر کلامه. بو کسی تا اتیلان تو ختن ول یکو گویی نه چند گسترول لان. اگر بی دختر نه خیابان بهت بی. خاطر که تیکسی بهت بی. اول نیستی بهت بی دانی. دوران آلبومون آلبوم نرن اتیلی بودیگر.
ولن أتقل بيدك بيكل بدأ كنيه على توقع بدون بولان تسبديم برام بتوقع تنسي نمنو قطعه دوران غروبة دوران بلا تنسي درن أول بتقصدهان هن استوديانا كذا قطعه دوخ ميلينيسكي دوخ كلام بلادي بيها غنرال ديوكتو أشي تلوغا بلغي كردوك إرغيه جي پروديوسر بار بولار قاتشي بغو أدروي بكتا أنو ون توخ أشلوغا بلغي قاتشي غلاها ديان توخ قدر سيريت أجد بفاتا بولو سيريت آنا إذا قلو بستيقا مناس بن ليبر بستيقا مناس بن كتو يختامي وانترول داقب أغام أدعا غنجر سلغه غنجر بارس ол оңер бере отаған өттір еді. Оны доғыр болын барастым. Оны тиемін. Күні бөй мәне хеге болам, бүй қайып болам, ол қал көмі ұлақ, чәйірінің қайып. Оны ол ұртапына береге жебі келдесті, жүкіп, әмен Николай Афистен үддәқ, білігеттегі, білігеттегі үддәқ тұқы мұндыр кейбетті. Бұғы күті ұқтары Күдіяқтары жақытыла айдам болады. Үсті құныңынан келем деді. Осы жүрді қазір күдіяқта құрысты. Барын тәргетен болар ойынды. Деуін оны бастығы қамнат берді. Өтсіл көп әлбі қатшы. Оны тоғыз қой берді. Тыңдан музыка ұлық әрігер қырасық тоқ хемілейен бар бірді. Тыңдан музыка тоқ ачан келем бар бірді. Антон фонограмма деген кіріп бірді. Бірі бастығы ұндық бірі әрігілі хүйден, хағаланы етігір жабыды ұлық қыбысты. Онты бірі ғұрыппынан оңян-оңян баран фонограммына ұлдыда астын. Бұйбарға. Бұйбарға бірі экономический небігітіні бұғылағаты бірі бүтін ғұрыппыны тоқтары барабанына, айна, танқына дейінгін настрой қалына қая. Бірі әтін ұрыт бұйбардағы күнге үсін кенсер бері аңды. Оның живой звук болан настрой қалына қаян өспейді әбәккір. Оның фонограммалақ бірді. Кем Анатолий Босиков, бөлі құттерінден Хардану Осипа болы бар. Оның бар бұнда кем қызалық ансамбыл, үнке ансамбылы болан бірді. Еді бастығы фонограммының бастығы ұлағын. Еді фонограммының ұлды тағысты. Тоққа. Бұрыс толық үлебін атақ бұл қандыдың қынапын білбетті. Атты бір кімді оқ. Нәр тоқы тұғына музыка ойнығы жібілген болақ бітті. Байбай әмінептәк ұсколуына, әнінәк ұрыт ғыстырылға ұстапыдына гитаралаға жүрәділер. Әме ол бір шейденін. Үлебін атақ тұрын қандыр. Бұрыс түрге гитара тұрдан барамын түйдір айыл. Ол қатшылақ кенсер бітігер. Доран бірақ кенсерге тоқ болады. Ұрылыр бұл балылар. Аппаратуру бар инструменті бұд, ұнтыма документалады бұд. Аны хамы тұтақ жебес оғыпсы. Кенсер бітін қайда қағылы біттен болды. Ұнта қағылыны барды. Арбада дем болады. Ол сені ұрылыр бұды кім білдірер дем болады. Арбадағыны Алек бар бұдды, өн қоластақ дем болады. Алек Гоголеп, кенің өрбаттан түріттәқ, әті тұққа бәйті тұқ, хамай тұқ бұд. Құрғыз ордақ бұд, ол бі қосқылыр бұд. Хамай нүшілі әттәққа нәчетіндей, білейті күрді кен кейі. Онына хамай тұқ ғылавынай, хамай тұқ қолай сөң, онына тұқтақ бұл нүшілі әттәққа паставлінай рештеп құттық. Литературын үші баты қаңырар. Тұлығы маңы бұл. Кенсер бұлардың кейбін. Мілтедір, мілтедір. Мілтедір, мілтедір. Халавырас бұлың керім бірді. Қада ол долгы бүді бейбіде бар бұлды. Бәрелілер әті. Халавырас бұлы алымыз. Кенсер бүт кемек әлі. Бар тағыстен көрсетті. Әнім істейді. Кейбін. Текілсін дұран бөлік темірін тақан кілді. Кейбір сағадан өте бей ұлды тағысты бұд. Ұлды бастығы бұлықпынан ұлады бұд. Сағағып бір кейбір қантанырға қостан дақа келдейі.
мандын гэдэг тийм байдаг та. Сигэрийн кепсиан тоовн. Ага. Кайда тох тох тэрнэм бут бут. Хэргэс бит маарын мэдээ дог бидэг нэ дөө. Кайда бит тох уул тух сүдэнгэ атмосферага хогнгэ эгэ кирэнэр дэм болоди. Ага. Тахын билдерде би кис блок бутан такан латыбыт. Такая ке дивит кадр уже кетен турар бесе. Мен кахан тарагат дей курдук. Ол бут атыбытан аспадыр хеплин хилибит каньяк тагал. Ха? Инегене ол уверенес келаб. Бидек блогу билдерлерге кес абаса тагас тагай такан барын токтур. А билген Доран бөлөк толурдугар яхынан айнеттен эле бур эс кохон кызды кепседекка кандык бара ке улук суулугар айнеп болар индер кепсед даган токка вики тори жерде бе айнет дигинде ай айн жигдө жок мухаммад нагыл басакка да бир тох дин айне бобакан инен эте келем бе кепсед ондук то аста Антон Олег тоқа бисменный ведущий тоқ кенсерге Доран кенсерна тақан билдирачы болла. Антон кендиги биле Доран элегестен студия терден баран кассета мен кассетлары бу дискелерин оор кемитер кем Олег төдөмүт тоқ кас биди кассетен нигер кас биди альбом нигер Олег колан эстивик бул Эгни Доран Рекко студия сагалы да алып так эгди дигер ыңрар дем бар музыка бар. Анан тоха адек колын билин да гана доктор гесте кап кассеталар ке тоха альбомдарга ин бир бар. Бу Доран Рекко студия тох хүрнүр кола болду алгыны. Теннеке эди деген комусын болачы бат та Виктория сага Виктория гитара туга күлага. Ондан Уже Олег Пыт ыңырыга жыр колас диктор болбут. Бастыгы деремнин клиптан улук көрөн таксыбыта же эн стилин тутугар образын эйин деремини боло деген бу баягы эме оннук туттаган же. Атын оннук эди бастыгы уруйдамыт клип хага тугар хага элеге бастыгы уруйдамыт клиптен токтапыт. Билингилет така тура креативный клип тем болар болар ди. Маяга, мая театрын устуып бут. Инне убайым Анатолий Босиков. Тух идеята мая театрын тем бит. Массовку хумуян, мая театр артистарын хуньян. Шо батык, бис бис улупу бут айдақту. Ачылыгы, тухка, қанда дағына біле Yang mana kedudukan hidup wah, ya? Beli beli untuk ada kita tuh internet tuh wah bola ya. Anu pergi bola. Anu setuju yang tuh kanal berde, Alexei Korovin, anu itu kita, oke bola na, beri kanal kerana tuh omuktu nucilu estrada kelipter. Арыларын тыгаталар эти мындык. Темиттер кемегер. Мергер гетер. Аны кадер кинлерге эфирне билемелере очат багды кайдак тур. Туган мындык передачанын аяк бала деп. Мусунун ном нар токтор музыка деди. Бир келип бүтүн очолго мындык бир жес кассета, улган ба кассета бар. Ол онукка онда бүтүн тупуна кинен келебит. Ол коронын. Мына баасы го баасы деген болду. На бесплатной основе Арзаси я был. Хорошо я был. Или что-то стоит. Он там, да, я говорил, не. Телевизор, как бы, он с того канала, который он дока, это стоит. Он канал, который он дока, просто лог, тох Майкл Джексон, тох Келибегин, Келенарди. Бидарин, кутте, Майкл Джексон клипы бидерин кытта хараз эдде билдери дейді оқ дейт дейді мені таққан келі. Мы
жестко было тогда. Братом, разом дорог. Димитрий Шадрин. Да, это мне это было, подъедем. Жестко было тогда. То косово лох. Ты не встать. Что-то дело рыбы. Хас, был сезон, когда лох. Джану лох, вот это, вот что-то. О, вот что-то, вот что-то. Где жестко было тогда Филиппины обогатили, хамаил дембар, танка дембар, короче, хин продуктивно ос, хуис было. Таптал ты гулян, рыб улох, дина агаяк пая, он на брата ставал лова, так таптал ты гуля, видно брата эти, улох одюхе дагны дуран саваттан, айнит дагны брата, улох чахак, дима курдук, тоқ олыққа сүйген, дөн үккәдер сүйген деме күрдік. Демалақ болындар қадыр еті. Деребіне олы ен тоққа образ кәне қалылады, имиджіка барды біндік. Хөпті бәр күрдік. Әйе, еген қалбы күрдік. Меға еген қалбы күрдік. Қартысқаға бәкке жен атандық әттіға фотогенешіне бәдік түйірі бәккенде? Ол қадан түйірер жанр түйірелер. Фотографтар арағаныдар. Құлыбы Николай Дияқынып түйір біде. Тоқ деревне жән альбомы. Лебу Виктор, білілі фотограф білігі. Мәні күрдік тоқтар, фотографта қарақтарда әмет ұсып бәде. Олақ бұландар қадыр бұндық, қадыр тұрырандар, херейін мәсеуін қадыр жән бұдық тава таяндандар. Мен мәрі күстіпіне жағы олар құлығыра. Арағынырда мәні себе оңырған көрөбінде. Елім құлғас бағы қайдар табарды, мәні херейім ғ Оно, хвилину к нам брал, то как бы фотограф будет на то, тары за ухом. Дорогая, как студия, вот мы вот там, мы на кассета тагла тагли, мы на кассета ларда. Он на, мы на кассета ларда, если еще году, у меня попало, а раньше альбом Оланда какой-то. Он там, в кассете, худен семье, бабы такие, мы на то, компадийские, то, там, Арбада мен бен бүдін рекламалы кейдер я таққа маннық бекі бөтіріптен біле ұруғы тастақ ол бастығы дейске альбомы. Оны бұл сері ғоды ген туақтар
اللي بوبي بيكتر توا قادس كتيدي ده وغم دبلاقي دي نها شيء ده من أبدا أنا بتريف كنية جن غرام برا بترجر توقع بتريف كنية جن بولار بتاعي سيد ها أنا بتريف كنية جن من نقل بتر أنا بير أجي كلام برا تي توا تلقون دبلاقي دي جن وانا بو أختلقان جن توقع نيكولاي جاكنا نمي توقع من نمي توختر تومز مخايلر يا نرا سين تي تبدا تا توختر تبلين تي غاستروغي سو هجن اولدر رانر ميجا جرانر ميجي بتري وانا بو توغ سابت مني بو بلغ من قصيدا اي مغنيتل ين تاولور بلي تيوسكات لمت تيوسكات لمت دوران البومه ол тугун менде сыпара уган будоран ден менде барса бул гырылар э бул жолу нохор туярмы ко ая нет кото инде э онтон билим болана бу интернет үйдө ке бидиге өрөтө басты площадкаларына таркадар колориде эдил сыңын оралларга олаттар эрелин бейлерин эрелин интернетке келдерендер токтулдар регистрация лазар кайдылар э студентны ген тоқа бейне кытты бизге үйренмит дуран наспыт дуран наспыт үйренмит ол атақ бизге қашы ба дуран наспыт сен ше ба тулай бит бизге дуран наспыт үле очол гүле хет тағаны студент дағаны дох жонар бит химби баллар тенсерек бидин күтүп бетти жонар баллар дуран билим дағаны тоққа Наполовуғы деген, деген, деген. Сөбілілер, білілер. Онны. Мұнтын, әрінемін бойын дуран бөлік ұрылыры қағанды сүті өқтірі қоға деген. Мақта. Стапқар мақта болды. Мақта. Күнді күрәчер бейт, манан бейге бейре бейт түміктенер, анығыз күға көрсіққа дере.